Allah subhanahu wa ta'ala on o daali, "Latajidanna," a taway, "ashadda nnaasi," ko ɓuri sattude e yimɓe ɓen fow, "adawatan," ngayngu, "lilladina amanu," wonande ɓee ɗoo gomɗinɓe. Tagoore nden fow bi ma'ana, si a ndaari a taway ko ɓuri añude gomɗinɓe ɓen, ko ɓuri añude julɓe ɓen, alyahuuda, ko ɓee ɗoo alyahuudaaɓe, ɓee ziifuɓe, laanatullaahi alayhim, walladina ashraku, e ɓee shirkuɓe. Wala tajidanna, a taway kadi, aqrabahum, ko ɓuri ɓe ɓadaade, ko ɓuri ɓattaade yimɓe ɓen fow, mawaddatan, giggol, ko ɓuri yimɓe ɓen fow yiɗude, lilladina amanu, wonande ɓee ɗoo gomɗinɓe. Yimɓe ɓen fow ko ɓuri yiɗude gomɗinɓe ɓen, alladina, ko ɓee kadi, qaalu, wi'ɓe, inna, no menen, nasaara, ko men annasaaraaɓe. Wonaa dey wasi ko inna, ko alyahuuda tun añi julɓe ɓen. Bi maana tagoore nden fow si tummbondiri, ko ɓuri kon añude julɓe ɓen ko alyahuuda. Wi'aaka kadi annasaara hino yiɗi julɓe ɓen. Bi maana ko ɓen ɗon ɓuri yiɗude, haa ka ɓen ɗon añi julɓe ɓen woo, awale ko ɓen ɗon le ɗoo ɓuri yiɗude julɓe ɓen ndi tagoore hedditiinde. Donc haray sa taskike ɗum ɗoo, hakkunde juifɓe ɓen e annasaaraaɓe ɓen, sa taskike a taway Qur'aan ko goonga wowlata. Ɓee ɗoo fof no añi julɗo, kono ko annasaara ngayngu muuɗum ngun ɓuri hakindaade e junngo julɓe ɓen. Alyahuuda kañum, ɓe raɓɓinɗinantaako julɓe ɓen bone, ɓe yelantaako ɓe ko fanɗi. Daalika ko waɗi ɗum non kamɓe annasaara, bi anna minhum, ko sabu hino e maɓɓe on qissisiina karamokooɓe. Qissisiina, bi maana hakindiiɓe e waɗugol piiji bonɗi, ay muta'abbidiina rewooɓe. Muhalqatu awsaati ru'usihim. Bi maana fembayɓe hoore ko'e maɓɓe ɗen. Ɗum ko jeyanoo ɗum e diinaaji maɓɓe ɗin kamɓe annasaara. No e maɓɓe hakindiiɓe awa, rewooɓe Alla wa ruhbaanan e karamokooɓe. Wa annahum e kadi kamɓe la yastakbiruun. Ɓe mawnintinotaako ko ɓuri kon si ɓe yi'ii goonga kamɓe jaɓa. E kadi, wa idaa sami'uu, si ɓe nanii tun, maa unzila, kon ko jippinaa, ila rasuuli, faade e Nelaaɗo on, ɗun woni Qur'aanaare nden no jannge. Tara, a yi'ay, a'yunahum, gite maɓɓe ɗen, tafiidu, hiɗe yuppa, mina dam'i, immorde e gonɗi, alego hiɓe wulla, mimma arafu, sabu ko ɓe anndi kon, minal haqqi, immorde e goonga kan. Yaquluuna, ɓe inna, Rabbanaa, Joomi amen, aamannaa, men gomɗinii, faktubnaa, winndu men, wattudu men, ma'a shaahidiina, wondude e seeditiiɓe ɓen, wonde alaa reweteeɗo si wonaa an, Muhammadu ko Nelaaɗo maa, wattudu men e seeditiiɓe ɗun ɗon ɓen. Si siɓɓe maɓɓe ɓen lanndike ɓe ko honɗun fawi ɓe ɗun, ko honɗun ɓe gomɗinan ɓen na, wa maa lanaa, ko honɗun haɗata men, laa nu'minu billaahi, nde men gomɗintaa Alla, wa maa jaa'anaa, e kon ko ari men, minal haqqi, immorde e goonga. Ala, wa natma'u, meɗen tanƴinii le kadi, an yudkhilanaa rabbunaa, nde Joomi amen naadata men aljanna, ma'al qawmi saalihiina, wondude e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Fa asaabahumullahu, Alla on yoɓiri ɓe, bimaa qaalu, sabu ko ɓe wowli kon, jannaatin, aljannaaji, tajrii, no ila, min tahtihaa, sengol e majji, al anhaaru, canɗi, khaalidiina, ko ɓe luttooɓe, fiihaa, nder ton. Wa dhaalika, ko ɗun ɗoo, jazaa'ul muhsiniina, on njoddi moƴƴinɓe golle ɓen. Ko woni ɓen ko faandaa e ɓen? Ko Najaasi, Abdullaahi bun Jubayr wa Salmaan al Farisi, ko ɓee ɗoo e nannditayɓe e ɓee ɗoo woni ko faandaa e ɗee aayeeje. Walladiina kafaruu, ɓee ɗoo non yedduɓe, wa kaddabu, ɓe fenni fes ko duwaa gomɗineede kon, bi aayaatina, aayeeje amen ɗen, ulaa'ika ashaabul jahiim, ko ɓee ɗoo woni yimɓe jahiim ɓen, ko ɓee ɗoo woni yimɓe yiite ngen. Ko honɗun waɗi si ko Alyahuuda ɓuri añude julɓe ɓen? Ko waɗi kamɓe neeɓii ka ɓe sumude e bonki e keeferankaaku. Wa lihaada, ko sabu ɗun, kamɓe Alyahuuda, ko waɗi ɗun, qatalu, ɓe wariino, kasiiran, ko ɗuuɗi, minal anbiyaa, immorde e annabaaɓe feƴƴunooɓe. Hatta hammu bi qatli Rasuulillah, haa ɓe eɓɓi wargol Nelaaɗo tigiri. Ghayra marratin, hara naa nde wootere, naa nde laabi ɗiɗi. Wa sammu, ɓe posonii mo, wa saharuhu, ɓe mbilɗike mo. Ɓe waɗi piiji buy e makko kanko Nelaaɗo. Donc, ko kamɓe ɓuri tiiɗude ngayngu e tagoore nden fof e junngo julɓe ɓen. Enen kadi ko yo en jogito ɓe ayɓe. Yaa ayyuhal ladiina aamanu, ko onon e gomɗinɓe, laa tuharrimu, wota on harmin dey, tayyibaati, laaɓuɗi dagiiɗi, maa ahallallahu lakum, ko Alla daginani on kon. Walaa ta'tadu, wota on jaggutu. Ɓornagol basenwol yeɗɗungol, jogagol kat-katwil ɓuuɓungil, wonugol e suudu kaarolaandu, ñaamugol ko ɓuuɓi, ñaamugol ko weli, jombugol sonnaajo labaaɗo. Sa heɓaali feere ɗun, wi'i a heɓaali, wota naatu e harmingol ɗun, jogagol telefon satta piri, montor satta piri. Hein? Sa heɓaali feere mo, wi'i a heɓaali feere, kono wota naatu e harminangol men dey. Wota on harmin ko Alla dagidani on kon, wota on jaggutu. Inna Allaha, no Alla, laa yuhibbul mu'tadiina, o yiɗaa jaggitooɓe ɓen. Jombugol nayo mooɓa. ko piiji haanuɗi non, ko piiji yamiraaɗi, ko piiji dagiiɗi. Bal kala weli foti ko ari ka aduna ɗoo, anndee ko julɗo woni ko addanaa ɗum. Kulu, ñaamee, mimma razaqakumullahu, yoga e kon ko Allah arsiki on, halalan tayyiban, ko daganii ɗum on, ko laaɓan ɗum on. Wattaqullaha, hulon Allah, alladi, on Allaajo, antum, mo tawata onon, bihi, e muuɗum, mu'minuuna, hiɗon gomɗini mo. O anndi sababu nuzuli oo aaya laatino yimɓe goo, ɓe arno ka neene Aisha radiyallahu anha. Ɓe lanndii ɓeynguuli Nelaaɗo ɗin, ɓe lanndii neene Aisha, ko honɗun woni golle Nelaaɗo? Ɓe yeetaa e neele ko woni ngikku Nelaaɗo ko Qur'aan e Sunna. Ɓe yeetaa Nelaaɗo no hoora buy, no juula buy, haaju makko ɗuuɗaa e sonna e ko nannditata e ɗii ɗoo. Kamɓe, woɓɓe maɓɓe darii inni ila ɗon kisan, si tawii wonii yaafanaaɗo bakkaatuuji mun fow, ƴettanaa garanti naatay aljanna wa'ii nii. Enen itti e sikke, woɓɓe inni, "La akulu lahma." Woɓɓe goo e maɓɓe inni, "Min mi ñaamataa teewu aduna." Wa qala ba'dum, yoga e maɓɓe wi'i, "La atazawwaju nisa, min mi jombataa aduna. Sakkona mi ɗuɗɗinii maa mi ɗuɗɗinaali." Wa qala ba'dum, yoga e maɓɓe wi'i, "La anamu ala firashin, min mi ɗaanotaako e nder, e ndaɗɗudi aduna, bi maana mi daroto tun mi juula." Wi'i ɗon ñaamataa teewu, aalegoy ko hara himo hoori tun, si o huntoto kadi ko taa ko piihoy mettukoy. Ɗun humpitii Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, humpitii ɗun. Ɓe maaki, ɓe nodditi réunion directement. Ɓe nodditi bayaanawil njanil. Ɓe inni, "Ko ɗun woni alhaali ɓen yimɓe wowluɓe ɗin piiji? Awa min ɗoo mi hooray, mi huntoto. Mi ɗaanoto, mi immoto, mi juula. Mi jombay kadi. Faman ragiba an sunnati falaysa minni." Kala añuɗo sunna on, haray o jeyaaka e amin. Donc, ko ɗun woni sababu nuzuli aaya on. Allah daali, "La yu'akhidukumullahu," Allah nanngitirtaa on, "billaghwi," ka bewre, "fi aymanikum," ka wondooje mon. "Walakin," si ko woni, "yu'akhidukum," o nanngitiray on non, "bima aqadtumul aymana," ɗen wondooje ɗe fiɓuɗon ka nder ɓerɗe, tewiɗon pas wonduɗon. Ko faandaa wondoore bewre nden. Wonaa si ko yaa tewo pas wondaa bewa niina ma nii, diina ka wonaa fijirteeka. Ko sikkaa huunde nden ko nii, huɗoɗaa tawoya naa non. Maa ɗun wi'ugol laa wallaahi, laa billaahi, waɗaa laamu, laamu nafiyu, laamu ittitugol. Ɓe addi ka tafsirji nokkeeli buy wonde ko ɗun ɗoo woni wondoore bewre nden, nde Allah subhanahu wa ta'ala nanngitirta nden. Amma wondooje ko fiɓuɗon kon ka ɓernde mon, ɗun ɗon Allah subhanahu wa ta'ala nanngitiray on. Kon ɗon porte sortie son waɗi fa kaffaratuhu, kaffaara mu'un it'amu ko ñammingol asharati masakina miskinaaɓe 10. Min awsati immorde hakkunde jum ma tut'imuna ko ñamminton ahalikum ɓeynguure mon nden. Mo tewike pas wondi fenaande, o yani e wondoore makko nden kaffaara on fii kanko e Allah yo ɓe moƴƴintin. Ko yo ñammin miskinaaɓe 10. Hakkunde jum ko ñamminton kon ɓeynguure mon nden. Mi maanaa hiɗa anndi ñannde wonaa futti liɓantaa ɓeynguure maa nden. Ñannde woo kadi kenen ko futti liɓataa coggu mun ñannde tawi alhaali on hino satti. Kenen ko maaro e teewu liɓataa ñannde tawi alhaali on no hoyi. Ko honɗun woni hakkunde jum ɗon? Ko maaro e maafe. Ñamminaa ɗun ñiiri e maafe miskinaaɓe 10 haa ɓe haara. Si a soodanii gooto kala e maɓɓe pilaa timmuɗo, bimbi maa ñalorma o ñaami haa o haari, a gerdi non haa timmi 10 yoni. O si a ndaarii kadi ɓeynguure, ka tawata ko ɓeynguure nden jonngalle on e kamɓe fow ko ɓe miskinaaɓe. Kunndule 10 ñaamayɗe no ɗon. A lanndike jonngalle on ko jelu liɓata dépense, a yehi a liɓanii ɓe ɗun, ɓe ñaami ɗon kadi. Ko tanƴiniɗaa waaway ɓe yonde haray ɗon kadi a ñamminii miskinaaɓe 10 ɗun ɗoo fow. Aw kiswatuhum maa holtingol ɓe. Si wonii holtingol ɓe ngol, si ko worɓe wonaa jonnugol ɓe tun dolokun dolokun, maa kufunun kufunun. Ko wi'etee holtingol goɗɗo ko jonnugol mo concol ngol o gasata juulirde. Jonnaa gooto kala e maɓɓe kaftaani, maa jonnaa gooto kala e maɓɓe pantalon e doloke. Yottiiɗo, si ko sonnaajo jonnaa mo jilbaabu e tiggaare. Si a heɓii feere wudere wattale, kono a waawataa mo jonnude tiggaare tun. Sabu goɗɗo ƴettataa tiggaare tun juula, a waawataa mo jonnude kadi jilbaabu tun. Goɗɗo ƴettataa jilbaabu tun juula, hara tiggaaki. Aw tahriiru raqabatin, maa rinɗingol daande, si ɗa mari jiyaaɗo gomɗinɗo e rinɗinaa mo. Faman lam yajid, kala mo heɓaali ɗii ɗoo tati, kono on anndi ko ɗii ɗoo tati adortee, ko si ɗii ɗoo tati heɓaaki, fa siyaamu, haray ko yo hooru salaasati ayyaamin non balɗe tati. Daalika, ko waɗugol gootel e ɗii ɗoo piiji nayi, ko ɗun ɗoo kaffaaratu aymaanikum, woni kaffaara woondooje mooɗon ɗen, idaa halaftum, si on woondii on yanii e woondoore mon nden. Alla daali o torike on, o jeejii on, wahfazuu, reenee aymaanakum e woondooje mon ɗen. Suɓee ko woondon. Ibnu Aadama taw wonu woondoowo tun. Hiɗen anndi Qur'aan no haalani en nokku goo en hewtoyay, "Walaa tuti' kulla hallaafin mahiinin." Wota ɗofto, wota hoolo. Kala tawɗo soobee sama kala kanko o woonday ko yani o huɗike, Qur'aana wi'i ta hoolo on. Kadhalika ko ni yubayyinu Allahu lakum, Allah ɓanginirani on ayati, aayeeje makko ɗen. La'allakum, hino gasa onon, tashkuruna, on yettay neemaaji makko ɗin. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗ en yettooɓe neemaaji makko ɗin. Donc, mo wondi yani, ko go'o ñammina miskinaaɓe 10, go'o holtina miskinaaɓe 10, ɗiɗi, o holtina miskinaaɓe 10, tati, o rinɗina daande, nayi, so heɓaali feere ɗum ɗo fof o hoora. Kono non enen ko anndirton jamaanu men, hakke ko tawi kon hiɗen wuddi. Kala tawɗo taƴii yani ko o julɗo, o wondi o yani himo hula Allah, si o waɗay tun ko wi'etee kon kaffaara ka hoorugol o yanoyta. Tawi non Allah subhanahu wa ta'ala ka ñaamen holten kanko ko ɗon o woni. Eyi, ko ɗum ɗo woni ko adorte ko si ɗum ɗa alaa yaha e ɗum ɗa. Ya ayyuha alladhina amanu, kono e gomɗinɓe, innamal khamru, anndee no beere, wal maysiru, e karte, wal ansaabu, e sanamu, wal azlamu, e waɗugol ndaariru koy kuruy. Bi maanaa hannde ɗum hino remplacer ndaarugol, toɓɓugol ramuli maa piigol keede e ko nannditata e ɗum kala ko wi'etee kon ndaaro. Wal azlam, ko wi'etee kon azlam, en firino ɗum, en fensitino ɗum ka darsuji ɓaawooji. Anndee ɗii ɗoo piiji fof ko rijsun, ko soɓuɗum, ko ñidduɗum, min amali shaytaani, ko golle shaytaani. Ko soɓuɗum, ko ñidduɗum, ko golle shaytaani. Fajtanibuhu, woɗɗitee ɗum yandi, la'allakum, hino gasa onon, tuflihuna, on malnoyte. Donc, en anndi, ɗon anndi mi haalaniino on, aaya goo jippike ka suuratu Baqara, o harmini fii beere nden seeɗa, kono o toŋaali fii goɗɗo ari ka Nisaa'i, o harmini, kono o toŋaali fii. Oo ɗoo non ari hannde kadi, ko ɗum woni ka Maa'ida ɗoo, o toŋi fii, o harmini. Allah subhanahu wa ta'ala daali beere e karte kala ko wi'etee tombola, Gine, Games en, Pemi Plus en, ko nantata e ɗum, wal ansaabu, e hirsugol ka hoore pete, sanamu ɓe marnoo pete ton, kala ko wallinaa hoore ɗon hirsara, ɗum ɗon no anndaa ko sanamu jeyi. E wal azlam, e koy koroy koy mi expliquanno on hino ka nder Kaaba. Ɗum no remplacer hannde, ndaaro ɗum ɗoo fof Allah subhanahu wa ta'ala daali, woɗɗitee ɗum ko golle shaytaane. Innama yuridu shaytaan, annde ko shaytaane faalaa, an yuqi'a, ko nde o liɓata, baynakum, hakkunde mon, al adawata, ngayngu ngun, wal bagdaa, e konnaa ngun, fil khamri, e nder ndee beere. Yimɓe yarataa beere welda, ɓe yaray tun ɓe haasondira. Wal maysir, e ɗee karte, lido, dam, tombola, ɗon kadi ka oya gañii o ɗaa woo, hannde kadi ko sonkowil e piiroyil. Wa yasuddakum, e nde o sakkotoo on, an dikrillahi, e jantagol innde Allah nde. Wa ani salaati, e gaay julde nden. Goɗɗo accitataa lidowal ngal maa pemi on, maa ballon on ka stade, maa daamowal ngal inna leer juulugol yoni accitee, maa beere nden. Donc, ko ɗum Ibliisa waɗi. Fa hal antum muntahun, taw si on haɗitoto? On say Seydina Umar bun al-Khattab o inni, naam, intahayna ya Rabbana, hihi, men haɗitoto. Kay Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, Allah daali, wa ati'ullaha, ɗoftee Allah, wa ati'u rasula, ɗoftoɗon Nelaaɗo on, wahdaru, reenoɗon moƴƴa. Fa in tawallaytum, si on hucciti, on salike, fa'lamu, annde, annama ala rasulina, dow ko fawi Nelaaɗo amen on, albalaagu, ko yottingol, almubin, feññina ɗulle, o yottini, o feññini, yo Allah subhanahu wa ta'ala on jaɓi. Fii beere on, hari nden ñande ko piiji joyi wonnoo ka hoore leydi ɗoo, ko beere moƴƴintenoo. Innahu nazala tahrimul khamri wa hiya min khamsatin. O aaya jippike fii harmingol ko sulinta kon, tawi ɗum ko e piiji joyi. Al inabu wat tamru wal asalu wal hintatu wash sha'ir. Wal khamru. Tawi ko ko wi'etee inabu, e ko ko wi'etee tamaro, o tamaro ko soodetee ñaame, surtout e suumaye, e njuuri, e hinta. Hinta, ɗum ko gabbe wawɗe wa maaro, e sha'ir, ɗum kadi ko wawɗum wa maaro. Ko ɗii ɗoo piiji, wal khamru e beere nden, ko ɗii ɗoo piiji, hari ɗii ɗoo fof hiɓe waawnoo manière no ɓe moƴƴinirta ko sulinta ko iwata e ɗum ɗoo. Hiɓe waawnoo modifiyude njuuri ndin ton haa ko sulinta heɓoo. Hiɓe waawi modifiyude ɗee tamarooje haa ko sulinta heɓoo. Hannde non, heɓike sabu développement ji ɗin, ko sulinta, heɓike piiji ɗi ko sulinta yaltinte e mum hannde, haa ɗum ɗuuɗii hannde kadi ɓurii wuluure. Feƴƴii ɗii ɗoo piiji joyi. Donc haray kala ko sulini kon, ko ɗum waɗi si Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam maaki, kullu muskirun, kullu mukhmirun khumrun wa kullu muskirun haramun. Ɓe maaki kala ko suddi haqqille ɗen kon, haray ɗum ɗon wonii beere. Kala ko woni beere le suddini haqqille ɗen, haramu no harmi. Hay say en etike, en modifii ko sulinta iwi e maaro, maa ko sulinta iwi e ndiyan, ɗan yareten ɗan, maa ko sulinta iwi e njuuri, wano ɓe gerdaynoo non. Kala ka sulinta iwi wonaa e huunde nde iwi nde ndaaretee, ko kayre huunde sulinaynde nden, haray ɗum ɗon harmi. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man shariba muskiran," kala yarɗo ko sulinta, "najisat salatu," haray o tuunini julde makko nden. Wi'aaka de nde jaɓataake nde harmi, kono o tuunini julde makko nden, 40 sabahan, balɗe 40. Fa in taaba, taaba Allahu alayhi, so o tuubi, Allah jaɓa ɗum tuubuye on. Fa in aada, so o watti e muɗum, arrabi'a, kana haqqan ala Allahi an yasqiyahu min tinatil khibal. So tawi woni o watti e makka, haray woni farilla e hoore Allah, o yarnoyay mo e loope ñolɗe ɗen, luuɓuɗe, ñidduɗe ɗen ka nder yiite jahannama. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Yo Allah newina en woɗɗitagol e ko wiyetee kon beere. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Laysa ala alladhina," wonaali hino fawii ɓen, "amanu," gomɗinɓe, "wa amilu salihati," ɓe golli golleeli moƴƴi, "junahun," bakkaatu, "fima ta'imu," e nder ko tawnoo kon ɓe ñaamiino beere nden hari adii nde harmineede. Anndi ɓaa aaya on jippike hadi sahaabaaɓe ɓen kamɓe hakke ko ɓe hulaynoo Allah, ɓe maapii non, ɓe maapaaki fii ko arata kon, ko ko feƴƴi kon ko tawi kon ɓe yariino beere, ko ɗum maapini ɓe. Anndingol ɓe Allah subhanahu wa ta'ala yaafike ɓe, o inni bakkaatu fawaaki ɓe e ko tawnoo kon ɓe ñaamiino beere nden. An kadi kala gollal bonngal ngal a waɗuɗaa sabu anngal ganndal ila ka annduɗaa ɗon, sa haɗitike a accii, haray Allah yaafike ma ko feƴƴunoo kon. Allah daali, wonaali no fawii ɓen gomɗinɓe junahun bakkaatu fima ta'imu e nder ko ɓe ñaamunoo kon beere nden, idha mattaqaw, si ɓe hulii Allah, wa amanu, ɓe gomɗini, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, thumma ttaqaw, refti ɓe hulii, wa amanu, ɓe gomɗini, thumma ttaqaw, refti ɓe hulii tataɓun, wa ahsanu, ɓe moƴƴini kadi tataɓun. Wallahu, Allah, yuhibbul muhsinin, himo yiɗi moƴƴinooɓe ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu e moƴƴinooɓe. Ya ayyuhalladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, ko onon yo gomɗinɓe, la yabluwannakumullahu, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala on jarriboray on bi shay'in, piiji, mina saydi, immorde e mbaroodi, tanaluhu, ndi hendorton, aydikum, juuɗe mon ɗen, wa rimahukum, e labbooji mooɗon ɗin, e dagaaje mooɗon ɗen, li ya'lama Allah, fii yo Allah anndu, man yakhafu, ko hombo hulata mo, bil ghaybi, ka wirni. E ko hombo kadi woni hulata mo si occasion heɓike. Fa man i'tada, kala jaggutuɗo, ba'da dhalika, ɓaawo ɗum, falahu, haray hino woodani mo, adabun, lette, alimun, muusuɗe. Hiɗon anndi Allah subhanahu wa ta'ala hino harminanno en ka darsuji ɓaawooji, kala horminaniiɗo hajju maa umura, haray himo harminanaa waañugol mbarooɗe ɗen. Si waañaama spécial fii makko kadi addaama, haray haanaa nde o ñaamata. Allah wi'i non kanko kadi o tewoto pas ndaarugol iimaanu meɗen, o acca haray ɗen hormini, o tewo pas o adda jawe ɗen e gelle ɗen, e duusi ɗin, eedi ɗin, e boleeje ɗen. Kala ko wi'etee kon mbaroodi, hara hay junngo maa ngon hiɗa waawi nanngirde. O ndaara ko hombo hulata Allah ka wirni e ko hombo profitata. Ya ayyuha alladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe, la taqtulu sayda, wota on waru mbaroodi, wa antum, tawa onon, hurumun, hiɗon hormini. Awa ɗoo, wa man qatalahu, kala warɗo mbaroodi, minkum, e mooɗon, muta'ammidan, e tewaare, fa jazaa'un, haray njoddi muɗum ndin, mislu ma qatala, ko yeru ko wari kon, minan na'ami, ka neemoraaɗi. Yahkumu bihi, ko ñaawata ɗum, dhawa adlin, ko joomiraaɗo nunɗal, minkum, e mooɗon, onon julɓe ɓen. Si tawi woni o yoɓi, yoɓitaama hadiyan, ɗum ko neldaari kon ko o yoɓiti ɗon, ñoke ko o wari kon, ɗum ko neldaari baaligal Kaabati naɓeteendi haa yottoo ka Kaaba. Maa so o heɓaali feere ɗum, aw kaffaaratun, maa kaffaara mum on, ta'aamu masaakiina, ko ñamdingol miskinaaɓe, aw adlu daalika, maa sottor ɗum fof, siyaaman, korka. Ndaaree de kaffaara on. Korka kan, toujours ko dernier ka arata. Ko ɓaawo ñamminee on heɓaaki, holtinee on heɓaaki, non si o inna yo hoore. Liyaduuqa, fii on tigi meeɗu, wa baala amrihi, bonɗum fiyaake makko ko huuwi ɗon kon. Afallah, Allah yaafike, amma salafa, kala ko tawnoo kon feƴƴi e nder bonnireeji ko bonnuɗon kon, sabu ɓay hari on annda. Wa man aada, kala ruttiiɗo non jooni, fa yantaqimullahu minhu, Allah subhanahu wa ta'ala on lettay mo. Wallahu, Allah, azizun, ko tedduɗo kanko Allah, dun intiqamin, ko jon yottagol non wonande on yedduɗo mo. Donc, haray ɗii ɗoo non piiji, ñaawoore nden no ardi ɗoo, bi maanaa mo warii mbaroodi, Allah subhanahu wa ta'ala inni haray njoddi mun ndin ko embere ko o wari kon ka neemoraaɗi, awa legoy, mo warii ko fotata e nagge, haray ko nagge o ittata sadaka, remplaçant kon ko o wari. Mo warii gellal, himo hormini, ko gertogal o yoɓitirta. Mo warii bolihun, ko mbeewa hawrumba o yoɓitirta. Mo warii jawre, ko dammil njani woni ko o yoɓitirta. Ɓe inni ɗum kadi non ko joomiraaɓe nunɗal arata ñaa. Naa kanko jooɗotoo ton inna, mi warii ɗum ɗoo, ɗum ɗoo e ngel dammil am fotondiray, maa ɗum ɗoo e ngee nagge am fotondiray, jooni mi yaltinii ɗum ɗoo. No, ko joomiraaɓe ganndal, acciraaɓe fiyakuuji ɗin, imaamu nden nokkuure ɗon ka Islaam. Ko on arata ndaara ko o wari kon, ndaara ko dammil honngil ɗum fotodata, imma nagge honɗum, yaltina non ɗum ɗon. Hannde kadi non ngil dammil maa ngel nagge maa ngal gertogal yoɓitiraa ɗum ko naɓetee ɗum ka Kaaba, ko neldaari, ko miskinaaɓe ton ɓen jeyi. Donc, so tawi woni o heɓaali feere ɗum ɗon, ɓe inni en maa ɗum, o sottora e ɗum ɗon ñammingol miskinaaɓe. Ɓe inni non haray miskinaaɓe ko o ñamminta ɗon kon. Si on ndaarii ɓe ɓannginaali ɗoo hiihi, si ko korka kan ko balɗe jelu, si ko miskinaaɓe kadi o ñamminta ko njelo. Ko ɗum waɗi, la budda tafsirul Qur'an mina sunna. En waawataa faamude tafsir Qur'aan en rewaali e sunna on. Kala wiiɗo ko yo janngu Qur'aanaare laaɓunde nden tun poyta o jillu huunde, o faamataa Qur'aan. Parce que ɗoo innaama yo on tigi sottor korka. Hii, ko balɗe jelu hooretee waɗaaka, ko miskinaaɓe jelu ñammintee waɗaaka. Ɓe wi'i en ka tafsirji selluɗi e ka hadiiseeje selluɗe, si en ndaari, riwaayaaji buy no e mun, no jeyaa e muuɗum, wonde manna si tawii wonii on tigi heɓaali dammil embere ɗum, maa nagge embere ɗum, haray ko yo sottor korka. Jooni korka kan ko o sottorta ko ndaarugol misal. Nagge yerondiraynge e kon ko o wari, si ngen yeeyaama, soodaama ñaametee, ko saa'iire nden jelu, ko muddoore nden jelu. Si tawii wonii ñaametee coggu ngen nagge maa coggu ngil dammil maa coggu ngal gertogal ko muudoore nden 10 hawrata, haray o hooray balɗe 10. Si ko muudoore nden 100 hawrata, o hooray balɗe 100. Si ko muudoore gooto hoorata, ko bere woo ko o wari kon no fotata, ko embere ɗum o meeɗata, bonɗum fiyaake makke on, haray ko ñallal gootal. Si ko ñammingol, haray ko ndaarugol, si ko muudoore 10, ko miskinaaɓe 10 o ñamminta gooto kala muudoore. Bi maanaa ñaametee embere, ko ɗum woni dammil ngil maa nagge ngen. Si ko muudoore gooto ñaametee ɗum hawrata, o ƴetta nden muudoore o ñammina miskinaajo gooto. Si ko muudoore wuluure hawrata, ko miskinaaɓe wuluure, haray woni ko o ñamminta. Haray ko nii ɓe addirani en yoga e tafsiruuji e muuɗum, musiɓɓe julɓe. أحل لكم, daginanaama on. Haray non kadi, kon ko wi'aa horminiiɗo o warataa, si wonaa Allahumma, Nelaaɗo Allah subhanahu wa ta'ala no ittintini piiji joyi, ƴettaama e Ibnu Umar, Abdullah ibnu Umar, أن رسول الله, nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, قال, maaki, خمس من الدواب, piiji joyi mummunteho joyi, ليس على المحرم في قتلهن جناح. Ɗum ɗon horminiiɗo juuloowo gooto harminanaaka warugol koy ɗon piihoy joyi. الغراب, ko ɗum woni colal ngal, colli goo hino ka Sahara ton, irtayɗi furee, si surraama ñaama. والهدأة, ko ɗum woni e luku jaddere, والعقرب, e mboddi, والفأرة, e ndowru, والكلب العقور, e bari feetundu. Nokku goo hiɓe remplaçiri, ɓe itti e ngal colal ɗaa, ɓe remplaçiri yaare. Toujours ko piiji joyi, kono yi'ay hadiise on hara hino addi piiji joyi, o hadiise ɗaa no addi piiji joyi, kono tawon piiji joyji ɗin ɗi corresponda, naa ɗi gootun, kono toujours ko piiji joyi. Haray ɗii ɗoo goɗɗo noone woo no ɗii ɗoo tawri, no o tawri ɗii ɗoo, no ɗii ɗoo tawri mo, haray hino haani ka o wara ɗi. أحل لكم, daginanaama on صيد البحر, mbaroodi njorndi ndin, ɗum ɗon hormini ɗon, on horminaaki, no dagii ka ñaamoton. Mbaroodi ndin ka ndiyan, صيد البحر, mbaroodi ndin ka ndiyan. Liƴƴi ɗin e ko nantata e mum. وطعامه, ñaametee ɗum ɗoo, متاعا لكم, ko nafa wonande on, وللسيارة, e surtout wonande seteeɓe ɓen. Ko ɗum ɗoo ɓurata maranaade ko neeɓi wonande voyageur jon hara bonaali. وحرم عليكم, harminaama e dow mon, صيد البر, mbaroodi ndin ka njorndi. ما دمتم حرما, en tant que hiɗon hormini. واتقوا الله, hulee Allah. الذي, on Allaajo, إليه, mo tawata ko faade ka makko, تحشرون, on ko mooɓoyteɗon. جعل الله الكعبة, Allah waɗi oo ɗoo suudu Kaaba, البيت الحرام, suudu Allah teddundu, قياما, ñiiɓirdu, للناس, wonande yimɓe ɓe, yaha naata juula haa ka faalaɗaa o. والشهر الحرام, ɗii lebbi Allah hormanteeji nayi ɗi yewtunoɗen fii mum, والهدي, e ɗee ɗoo neldaaje naɓeteeɗe ka Kaaba, والقلائد, e ɗee ɗoo kolmbaaɗi, ɗii ɗoo mumunteeji kolmbaaɗi maandinaa holluɗi ka suudu Kaaba wonaa naɓeede. O waɗi ɗii ɗoo maandeeji tedduɗi. ذلك, ko Allah waɗiri ɗum, لتعلموا, ko fii on anndu, أن الله, no Allah, يعلم, himo anndi, ما في السماوات, kon kon ka kammuuli, وما في الأرض, e kon kon ka leydi, وأن الله, e wonde no Allah, بكل شيء, kala huunde, عليم, ko annduɗo. اعلموا, anndee, أن الله, no Allah, شديد العقاب, ko tiiɗuɗo lette de, sabu fii yo on suɓu ko wowlon, yo on suɓu ko gollon. Allah subhanahu wa ta'ala ko tiiɗɗo lette, وأن الله, no Allah non kadi, غفور, ko yaafotooɗo e hoore ko tiiɗi lette, ko رحيم, ko yurmeteeɗo. Ɗum no holli ko yo on tuubu rutton, ɗaɓɓoɗon yaafuyee makko on. ما على الرسول, awa fawaaki Nelaaɗo on, إلا البلاغ, si wonaa yottingol. Forcément na yo on jaɓu ɗum ɗon alaa ton. Ko fawi mo kanko Allah, Nelaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, ko yottingol, fii yo on jaɓu, fii yo on faamu. Fawaaki mo si wonaa ɗum. والله, Allah, يعلم, mo anndi, ما تبدون, kon ko wonɗon suuɗu feññinde, وما تكتمون, e kon ko wonɗon suuɗude, fow muuɗum himo anndi. قل, wi'u, لا يستوي, fotataa pes, الخبيث, ko soɓi kon, والطيب, e ko laaɓi kon, huunde laaɓunde, dagiinde nden e huunde soɓunde nden, ɗum fotataa ka Allah subhanahu wa ta'ala. ولو أعجبك, hay si hawnii ma, كثرة الخبيث, ɗuuɗugol ko soɓi kon. Huunde bonde, huunde harmunde nden, ko nde soɓunde nden, ko nde ɗuuɗi woo, nde eɓɓondirtaa ko laaɓi kon, ko fanɗi woo. فاتقوا الله, hulee Allah, يا أولي الألباب, ko onon yo joomiraaɓe haqqillaaji, لعلكم, hino gasa onon, تفلحون, on malnoyte. يا أيها الذين آمنوا, ko onon yo gomɗinɓe, لا تسألوا, wota on lanndo, عن أشياء, fii piiji ɗi anndanɗaa hoore maa, إن تبد لكم, si ɗi feññinanaama on, tasu'ukum, mettay on. Si on feññinanaama, ɗi ɓeydataa on, ko ɗi ɗuytay ɗi on. Wota on lanndo sifa ɗin piiji. Ko ɗun Nelaaɗo maaki, wa iyyaakum e kasratu su'aal. Mi haɗii on ɗuɗɗingol lanndagol. Si a ƴettii bimbi a lanndike haa kiikiiɗe, tawi lanndooreeji ɗin ko nafayɗi ma, nafa julɓe ɗi tiiɗɓe, haray a ɗuɗɗinaa lanndal. Si a lanndike gootal pet, tawi si a humpitaama fii magga, a maraa nafoore mum, ko ɗun wi'etee ɗuɗɗingol. Wa in tas'alu anha, awale si on lanndike fii majji, hiina yunazzalul Qur'aan, saanga leere nde Qur'aanaare nden jippotoo nden, tubid lakum, on feññinante ɗi. Taa si on feññinanaama ɗi le, on maraa nafoore e majji, bal ko sonjaa marɗo e majji, wota on waɗu ɗun awa. Kala ko lanndotoɗon, ko yo taw si on hendike réponse no wondani on nafoore. Kala ko on maraa nafoore, wota on lanndo. Afallaahu anha, Allah yaafike fii majji, fii ko feƴƴi kon. Wallaahu Allah ghafuurun, ko yaafotooɗo kanko Allah subhaanahu wa ta'ala, haliimun, ko o muññiiɗo kanko Allah subhaanahu wa ta'ala. Sababu nuzuuli oo aaya ɗoo kadi laatinoke sahaabaaɓe goo ton, lu'uɓe iimaan, hiɓe lanndotonoo Nelaaɗo Allah sallallaahu alayhi wa sallam piihoy tun, bi maanaa lannde jalnori, wano hara goɗɗo nii misal ngelooba makko no majji. O daroo ina Nelaaɗo Allah, ngelooba an mban no majji, hii miɗo mari lanndal, honto ngelooba an mban woni? Woɓɓe goo daroo ina, hii Nelaaɗo, ene ko hombo woni ben an? Tawa non, si tawi woni o anndii ɗon ko hombo woni ben makko luutondirɗo e anndaa ɗon ko baaba makko, on anndii ɗun ɗon mettay mo. Woɓɓe goo inna, hii, mi yumma an maayi, maa ben an maayi, nii nii, ko honto woni, ka ka yiite kaa ka aljanna? Ɗon kadi, sayri hawritii ka ka yiite woni, Nelaaɗo maaki, hii, ka ka yiite woni. Anndii ɗun ɗon fow, si jaabaabuyee on arii, mettay on. Ko ɗun waɗi si Allah subhaanahu wa ta'aala daali, wota on lanndo lannde tawɗe si on humpitaama fii majje mettay on. Lanndee lannde wondanɗe on e moƴƴere e nafoore ɗen. Qad sa'alaha, kono gomɗii lanndinoke ɗin piiji qawmun yimɓe goo min qablikum aditiiɓe on, summa asbahu refti ɓe wonti biha sabu ko ɓe lanndii kon kaafiriina yedduɓe. Ɓaa tun ɓe haalanaama réponse on, heƴaali e maɓɓe, ɓe yeddi, ɓe yalti diina. Donc onon kadi ko yo on suɓu ko lanndoɗon. Allah daali, ma ja'ala Allahu, Allah waɗaali min bahiratin immorde ko ko wi'etee bahira, wala sa'iba, wonaa ko ko wi'etee sa'iba, wala wasila, wonaa ko ko wi'etee wasila, wala haamin, wonaa ko ko wi'etee haam. Allah waɗaali dalil wonde ɗii mummunteeji nayi ɗoo ñaamataake. Mo no faalaa, ko no mi firiri nii o firirta, très simple. Amma si on inni ko yo en détail ko honɗun woni bahira, ɓe tafsirji ɗin no luutondiri e muuɗum. Woɓɓe wi'a bahira ko ɗun ɗaa, bahira o, woɓɓe wi'a ko ɗun ɗaa, woɓɓe wi'a ko ɗun ɗaa woni sa'iba, woɓɓe wi'a kadi ko ɗun ɗaa woni sa'iba. Kono non fii ka haqqille men ɗen fawoo, no jeyaa e tafsirji ko ɓe addi e muuɗum ko wi'etee bahira, ko kala ngelooba taw mba rimii deedi 10, ko mban wi'etee bahira. Ɓe na yee mban ɗon harmii ñaamugol, harmii waɗɗagol, bi maanaa parce que mba naadii tono. Ko wi'etee sa'iba, ko be'un maa baalun kun ɓe accitiri nii nama nii hara hiɓe ŋanni kun maa hiɓe kolmbi kun, ɓe inna kun ɗoo ko sanamuuji ɗin jeyi, kun ɗon kadi no harmi ñaamugol, no harmi waɗɗagol, no harmi ɓirugol, no harmi taƴugol leeɓi ɗin. Ko wi'etee wasila, ko ɗun woni awa ko ngil dammil, jokkindirngil haa timmi deedi 10, hara fow muuɗun ko biigoy ngel woni rimude. Ngel rima go'o, ko be'un biigun, maa baalun biigun, rima ɗiɗi, rima tati, jokkindira deedi 10, taa fow ko deyoy. Ko ɗun woni wasila, bi maanaa jokkindirba, ɓe inna mban ɗon kadi harmi ñaamugol. Ko wi'etee haam, ko ngaari ngelooba ndi ƴawa ngelooɗi 10, ndi rimina ngelooɗi 10, taa ɗin ngelooɗi ɗon kadi fow ko rimi kon ko ñalbi. Ɓe inna ndin ngaari ɗon kadi ɓay ndi riminii mbaaɗa, ndi riminii mbaaɗa, ndi riminii mbaaɗa. Ɓe inna ɗun ɗon kadi ko harmi, maanaa ko nii woni détail muuɗun. Haray Allah waɗaa dalil e ɗun, ɗun no harmi. Hari kamɓe e Quraysh Makka ɓe harmina en. Enen kadi hiɗen watti batte fakkeere maɓɓe goy, on nanay woɓɓe goo e me'en hino inna nagge luttunge e rimugol debbo ñaamataa, maa dunngeere yande debbo ñaamataa e ko nantata. Donc enen kadi en maraa dalil e ɗun. Walakin alladina, si ko woni tun ɓen kafaru yedde ɓe, yaftaruna ɓe fenay tun ala Allahi ɓe liɓa e hoore Allah alkadiba penale. Wa aktharuhum ko ɓuri heewude e maɓɓe la yaqiluna ɓe alaa haqqilde ko ɓe wowlata kon, ɓe taƴay tun woni ɓe liɓa. Wa iza qila lahum, si ɓe yeetaama, ta'alaw, aree gollitiren, janngen, gollitiren, ila ma anzalallahu, faade ko Allah jippini kon, wa ila rasuli, e faade e Nelaaɗo on, ɗun woni sunna Nelaaɗo on. Qaalu, a nanay ɓe inna, hasbuna, menen gaynanii men, yonii men, ma wajadna, kon ko men tawi alayhi e hoore mun, aba'ana, baabiraaɓe amen ɓen. Allah daali, awalaw kana, hay si laatike, aba'uhum, baabiraaɓe maɓɓe ɓen, la ya'lamuna shay'an, ɓe anndaa hay huunde, wala yahtaduna, wurii kadi ɓe feewaa. Kamɓe ɓe jokkay tun ko ɓe tawri baaba maɓɓe kon. Allahumma la, haray ɗun ɗon haanaa. Goɗɗo no foti jokkude baaba mun, kono hara baaba makko o taw mo e ko feewi. Ya ayyuha alladina amanu, kono yo gomɗinɓe, alaykum, hino fawii on, anfusakum, wonkiiji mooɗon ɗin. Bi maanaa ko hoore mon fawii on, gooto kala ko hoore makko fawii. La yadurrukum, lorrataa on, man dalla, on majjuɗo, idha htadaytum, si tawii wonii on feewi. Onon, Ilallahi, ko faade ka Allah, marji'ukum, woni ruttorde mon nden, jami'an, on denndaangal. Fa yunabbi'ukum, o humpita on, bima kuntum, kon ko laatiɗon, ta'maluuna, hiɗon golla. Allahumma, si wonaa ɓeynguure maaɗa nden, e laamateeri maaɗa ndin, e ɓe julnataa ɓen, e ɓe yannataa ɓen. Haray ko innaa ɗoo, ko hoore mon woni ko fawii on, lorrataa on kala on majjuɗo, ko sharti non hara on majjuɗo, on noddii mo, on haɗii mo, on waajike mo, on hulɓinii mo, on jeejii mo, si ko mo gasoton piide, on pii, si ko mo gasoton ñaaɗande, on ñaaɗi, si ko mo gasoton hulɓinde newinoɗon, on waɗi, o jaɓaali. Awa hannde kadi si o salike, onon on feewii lorral ɓoylaare makko nden lorrataa on. Kono si onon tun on feewii, on accii yaroowo beere no yara, on haɗaali, on accii zinoowo no zina, on haɗaali, on accii wujjoowo no wujja, on haɗaali, haray ɗon lorra makko kan, majjere makko nden nanngay on onon kadi. Yaa ayyuha alladina amanu, kono yo gomɗinɓe, shahadatu, yo seedintin, baynikum, hakkundeeji mooɗon. Waɗee seede hakkunde mon, ida hadara ahadakumul mawt, si mayde nden tawii goɗɗo e mo'on. Si bi maanaa si goɗɗo e mon fokkitii mayde. Haray seedintinee hiinal wasiyati, saanga wasiya, isnaani, ɗiɗo, dawa adilin, joomiraaɓe nunɗal, minkum, e mooɗon onon julɓe ɓen, aw aakharaani, maa ɗum woɓɓe goo ɗiɗo, min gayrikum, jeyaaɓe e tanaa mo'on, bi maanaa jeyaaɓe ka alyahuuda maa ka annasaara, maa jeyaaɓe e ko jeyaa woo, seedintinee ɓe ka wasiya wonde hiɗon acci ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. In antum, si tawii wonii onon, darabtum, hiɗon yahude, fil ardi, ka leydi, fa asaabatkum, heɓii on, musibatul mawti, masiibo mayde, bi maanaa ɗeɗɗere mayde nden nanngii on, haray wasiyee. Ɓen wasiyaaɓe, Alla no addude non jooni ñaawoore ɓen wasiyaaɓe, si ɓen arii ɗuytude e jawdi ko ɓe wasiyaa kon, ɓe arii ɓe déclarii goɗɗum, ɓe suuɗii goɗɗum, ko honno woni no ɓe warrete? Taa non famille mayɗo on hino jogii yaqin wonde ɓeya suuɗii janfike, ko honno warrete? Ɓay Islaam alaa ko acci fii mun. Alla daali ɓen ɗiɗo wasiyaaɓe, tahbisuunahumaa, ko yo on jogito ɓe, ko yo on nanngu ɓe, min ba'di salaati, ɓaawo julde nden. Julde faandaade ɗon nden, buy e maɓɓe no inni ko si tawi ko julɓe ɗiɗo, haray ko julde alansara woni ko faandaa. Kono alaa kulli haalin ko batte waqutu woo waqutu. Si tawi ko alyahuuda e annasaara, kamɓe kadi, haray ko ɓe darne e batte waqutu kala mo ɓe ɓuri teddinde fii muuɗum, haray ko ɓe darne e batte on waqutu ɗon. Fa yuqsimaani, ɓe ara ɓe woondira, billaahi, innde Alla nden, in irtabtum, si tawii wonii on sikkitike onon famille mayɗo on, ɓe inna laa nashtari, menen nde men wattitataa, bihi, e woondoore amen nden, samanan, coggelel fanɗungel, walaw kaana daa qurba, hay si tawii wonii on tigi laatike ko joomiraaɗo ɓattondiral. Wala naktumu, men suuɗataa, shahadatallahi, seedeyaagal Alla ngal, inna, menen, idan, on tuma, laminal aasimin, haray men jeyaama e ronndiiɓe bakkaatu. Haray ko ɗum ɗoo ɓe arata ɓe huɗoo. Si ɓe huɗike ɗum ɗoo, on hoolike henanii on, awa acciton ɓe ɓe yaha. Si tawii wonii haani henanaali on, onon hiɗon hoolii ɓe janfike, ko ɗum ɓe inni fa in usira. Si tawii wonii tabiti, ƴellitaama, humpitaama, ala annahuma, e dow wonde kamɓe ɗiɗo, istahaqqa, ɓe jojjidi, isman, e bakkaatu on, wonde ɓe suuɗii jawdi ndin, haray fa aakharaani, yo woɓɓe goo ɗiɗo kadi, yaqumaani, yo ɓe aru ɓe daroo, maqaamahuma, remplaçant ka ɓee huɗiiɓe ɗoo darii ɗon. Ɓen ɗiɗo ko homɓe? Minalladina, ko jeyaaɓe e ɓen, istahaqqa, ɓe tabiti, ɓe hanndi, alayhim, e dow muɗum, al awlayaani, ronugol mayɗo on. Ɓee ɗoo kadi ara, fa yuqsimaani, ɓe woondira, billahi, innde Alla nden, ɓe inna la shahadatuna, wallahi de ko seedeyaagal amen ngal ahaqqu ɓuri hannde, min shahadatihima, di seedeyaagal maɓɓe kamɓe ɗiɗo wasiyaaɓe ɓen. Bi maanaa ko men huɗi kon woni goonga. Ko men wowli kon woni goonga, di kamɓe ko ɓe huɗi kon. Ɓe huɗike wonde ɓe ɗuytaali, ɓe suuɗaali, kono ko fenaande. Wallahi ko men huɗi kon ko ɗum woni goonga. Haray hannde kadi ko jonnitetee goonga, ko yimɓe fure on ronooɓe ɓen ɗiɗo dariiɓe huɗiiɓe, haray ko ɓen jonnitetee goonga si ɓeeɗa huɗike, ɓeeɗa huɗike. Ɓe watta ɗon, kamɓe famille mayɗo on, wa ma tadayna, menen de men jaggitaali. Bi maanaa men daraaki tun, men tooñi, men inni jawdi musiɗɗo amen on fow hettaaki. Ko men wi'i kon hettaaki, meɗen anndi hettaaki. Inna, menen, idan, on tuma, lamina zalimin, ko men jeyaaɓe e tooñuɓe. Daalika, ko warrugol ningol aduna ɓurata ɓattinde an ya'tuunde ɓe addata kamɓe wasiyeteeɓe ɓen, bi shahadati, seedeyaagal ko ɓe seedinaa kon, ala wajhiha, e dow noone alhaali maggal no ngal haanaa addireede non net. Maa si ɓe hulaali Alla, aw yakhaafu, maa ɓe hula bete awa, an tarudda, nde ruttetee, aymaanun, woondoore goo, ba'da aymaani, ɓaawo woondoore maɓɓe nden. Si ɓe anndi hay ɓe darii ɓe huɗi wonde manna ko ɗum ɗoo tun o e acci, si tawi ɓe suuɗii senndataa ɓe, ɓeya, ɓeya kadi daroto huɗo. Donc ɓe, si ɓe hulaali Alla, ɓe hulay nden wirtere ɗon. Alla daali, wattaqullaha, hulee Alla, wasma'u, nanon, jentoɗon moƴƴa. Wallahu, Alla, la yahdi, o fewnataa, al qawmal fasiqina, yimɓe faasiqiiɓe yaltuɓe ɓen e ɗoftaare. Sababu nuzul aaya on, ɗoo kadi ko sahaabaajo julɗo wonnoo ko yaltudunoo e annasaaraaɓe e nder voyage, tawi non himo jogii jawdi. Donc, o maayi. E nder ko o maayi ton kon, o wasiyii ɓen non annasaaraaɓe hedditiiɓe e ɗiɗo jawdi makko ko o acci kon. Ɓe ari ɓe déclari goɗɗum, ɓe suuɗi goɗɗum. Ɓe inni e riwaayaaji goo ko o suuɗi, ko ɓe suuɗi ko satalde kaŋŋe.